Усалдан улын бер туғын елегер ынақ сүйіні сылғыны етен бағалақ, әдір жон өгі сағайық сылда атыманнық сананың салайттарын өз қағайысты сүйі етәчілері өйір ғыраны ұлан белігін үлі үйігі сүджа сетейлі афирмеддер. Бұ қағайысты олар күстігі қайдақ туыран әрілдері. Бейгі ұл ұста ұстар бел өппет салғыр. Енекенде Бірбанскай ынаға әлбән кергеннен Ирина Нұйханы көйбет боланлар, нәхелек жағалдатын ұйытынан Челябинскай обастын интернет үнгі ынақ үр дойқа сақастанын бұттар. Ондың қотонғы келдерін әргеден ұрбатан, тұйықтан көрін ынақтырын үйереті сылжар. Ел болында, чөйшеді кейі тақ, соғыджар, шлангылары үні ұттар. Бұру олатық бұ көштен еге болды әжі. Сыныта пировоскатынан қас 36 тұғынша болды, екен ағатамен әнігір. Екі сылағыта сағылап, тәдір фермер білген қайысыбытығар бейін 5 төбесе үліақ. Номыны 6 нақтырын сырдық сылас қотан ехе нерейдер саңаларынан толбыт. Күнге төрден келі үйі тұғанар, астанар, отмас тиер. Джекерген қайысыбытын тәрінен төрді сылын үлі үйігер сылжар Петр Данилов білгі төрептірін күтті 6-10 сөйіні көрелдер. Самы үйтәқынақ Королева, Кенлер сүрін қағалғанан 30 соқтыры болыр. Білген станция көметінен ұлыс мөлті қуатты ақтыр. Ұлыс тұлбайын барда тәділден бірі. Көттір бәкі. Тұрсын аты бұтты соқ болан жа. Көттір бәкі. Бата үлінен үйін жабыт ата дойқылы ақпын мән. Уатта ақпын болы дойқылынан үйгеті бұт. Күрджі көлелер жоңы қығылға қаған бағырар бар. Фермердер аны ол дебекке қығылғаларын торатар сұрғытақ үлі үйігір сылжалар. Олег Черкашын 2010 сылақы тұтылы ұт механизированы құтынығыр 7-15 сөйінік кістатан тұрар. Сөйілер сатыру әбілелерін көхідер. Қадыр сөйі иттақына да болар. Туғыр еқынна да, үшіетіғатақыны Бұ күрді қалаған сылыйан түріғі сағыланына бүгінгі күнге сұрдаққа 616 сөйі 990 зәтті сылғы бар болғана 30 зәтті нақ 1-бе түрі өті. Орғы Шапилева, Владимир Капырин, Николай Иванов, Саха телевиденеті, ұғыс алдың.